Yo siempre creí que el amor era un refugio. Un lugar donde esconder las grietas de mi alma. Hasta que un policía me clavó la mirada en una calle oscura de Madrid y susurró: haz esto y podrás irte. O te jodo la vida. Esa noche, mi secreto no solo salió a la luz, se convirtió en una bala que me atravesó el pecho, dejando un agujero por donde se escapaba todo lo que era: un hijo perfecto, un novio ideal, un hombre entero. Y lo peor no fue la humillación, sino darme cuenta de que, en el fondo, siempre supe que España, mi España, me escupiría de vuelta por amar a quien amaba. Me llamo Cristian. Tengo 28 años y vivo en un piso diminuto en Malasaña. Ese barrio de Madrid donde las fachadas desconchadas esconden galerías de arte underground y bares que apestan a cerveza rancia y sueños rotos. No soy el típico madrileño de sonrisa fácil y paella en familia, soy el que se despierta a las 5 de la mañana para fingir que el mundo no me ahoga. Mi padre, un camionero jubilado de Toledo, me crió con puños y lecciones: hombres no lloran, Cristian, y menos por mariconadas. Mi madre, muerta hace 10 años de cáncer, era la única que me abrazaba sin preguntas. Pero su ausencia dejó un vacío que llené con mentiras. Trabajo en una librería de segunda mano en Chueca, rodeado de novelas que hablan de amores prohibidos mientras yo escondo el mío como un ladrón en la noche. Gabriel entró en mi vida hace 2 años. Un viernes de lluvia torrencial que convertía las aceras en ríos de lodo. Era profesor de historia en un instituto de Lavapiés, con ojos verdes como el retiro en primavera y una risa que me hacía olvidar el peso de mi propia piel. Nos conocimos en una manifestación por los derechos LGTB. Él con una pancarta que decía amor sin fronteras. Yo fingiendo interés desde las sombras porque mi familia aún cree que salgo con chicas. Esa noche, bajo un toldo improvisado en la Puerta del Sol, me besó por primera vez. Sus labios sabían a café solo y a rebeldía. Y en ese momento, Madrid dejó de ser una jaula para convertirse en un campo de minas donde cada paso era un riesgo. Nuestra relación era un secreto bien guardado. Como esos vinos en las bodegas de La Rioja que se envejecen en la oscuridad. Vivíamos en compartimentos estancos, fines de semana robados en su apartamento de Usera, donde cocinábamos tortilla de patatas y follábamos hasta que el sol nos encontraba exhaustos, y luego, la fachada para el mundo. Yo le decía a mi padre que salía con una amiga de la uni. Y él gruñía aprobaciones desde su sillón raído. Gabriel, con su familia progresista de Barcelona, me animaba a salir del armario. Pero yo lo callaba con besos: no es tan fácil. Amor. Aquí, en España, el orgullo es para los turistas. Él no entendía del todo, creció en una casa donde el amor no se cuestionaba. Pero yo, marcado por las miradas torcidas en el barrio obrero de mi infancia, sabía que un paso en falso y todo se derrumbaba. La presión empezó a acumularse como el humo de un cigarro mal apagado. En el trabajo, mis compañeros bromeaban sobre maricas en Chueca. Y yo reía para no romperme, sintiendo el nudo en la garganta como una soga invisible. Gabriel quería más: cenas en restaurantes visibles, paseos de la mano por el Parque del Oeste. Cristian, no puedes vivir así eternamente, me decía. Su voz suave pero afilada como un cuchillo de cocina. Y yo, acorralado entre su idealismo y mi miedo, cedía un poco cada vez: un roce accidental en el metro, una foto borrosa en su Instagram que borrábamos al amanecer. Pero el miedo era un animal vivo dentro de mí, royéndome las entrañas. Recordaba las historias de mi primo,
Que se mudó a Valencia huyendo de palizas homofóbicas en los años 90. Y me preguntaba si yo sería el siguiente. Una noche de octubre. Todo se torció un poco más. Estábamos en un bar de Malasaña. El Tigre. Bebiendo cañas hasta que el alcohol nos soltaba la lengua. Gabriel. Con 3 rondas encima. Me tomó la mano bajo la mesa y dijo, «Cásate conmigo. Chris. Hagámoslo oficial». El mundo se detuvo. Yo lo amaba. Joder. Lo amaba con una ferocidad que me aterrorizaba. Pero la idea de un anillo en mi dedo era como invitar al diablo a cenar. «No puedo», murmuré, retirando la mano como si quemara. Sus ojos se nublaron. Y por primera vez vi la grieta en nosotros. Él quería construir. Yo solo sobrevivir. Esa noche follamos con rabia. Cuerpos chocando como olas contra acantilados. Pero al despertar, el silencio entre las sábanas era ensordecedor. Si no luchas por esto, ¿qué queda de ti?, me espetó antes de irse a dar clases. Sus palabras se clavaron en mí como espinas. Y pasé el día reorganizando estanterías de libros que nadie compraba. Preguntándome si el amor valía el precio de mi propia destrucción. Los días siguientes fueron un limbo de mensajes evasivos y llamadas cortadas. Gabriel se distanció. Sumergido en sus clases sobre la transición española. Ironía cruel para un hombre atado al pasado por miedo al futuro. Yo. Meanwhile. Me hundía en rutinas que me asfixiaban, visitas semanales a mi padre. Donde comíamos cocido en silencio mientras él despotricaba contra los de ahora. Con sus marchas y sus tonterías. Tú no seas como ellos. Hijo. Me decía. Palmeando mi hombro con una fuerza que dolía. Asentía. Tragando bilis. Y volvía a mi piso a llorar frente al espejo. Odiando el reflejo de un hombre que mentía para respirar. Entonces llegó la gota que colmó el vaso. O mejor dicho, la mano que me empujó al abismo. Era un jueves de noviembre. Frío como el aliento de un lobo. Y salía de la librería tarde. Con el olor a papel viejo pegado a la ropa. Caminaba por las calles empedradas de Chueca. Donde las luces de neón parpadeaban promesas de libertad que yo no me atrevía a tocar. Un coche patrulla se detuvo a mi lado. Y de él bajó él, un policía de unos 40. Con mandíbula cuadrada y ojos que brillaban como monedas falsas. Oye. Chaval. Me dijo. Bloqueándome el paso con su cuerpo ancho. Estás en una zona caliente. ¿Qué haces merodeando solo? Su voz era un ronroneo falso. Y olía a colonia barata y autoridad mal disimulada. Intenté excusarme. Balbuceando algo sobre el turno en la librería. Pero él no escuchaba. Me empujó contra la pared de un callejón estrecho. Donde el hedor a orina y basura se mezclaba con el de mi pánico. Sé lo tuyo. Siseó. Su aliento caliente en mi oreja. ¿Crees que no veo cómo miras a los chicos? El mundo se inclinó. ¿Cómo lo sabía? ¿Alguien me había visto con Gabriel? Mi corazón latía como un tambor de guerra. Y negué con la cabeza. Tartamudeando de negaciones. Pero el río. Una risa gutural que me erizó la piel. Tranquilo. No se lo diré a nadie. Si haces lo que te pido. Sus manos se posaron en mis hombros. Bajando despacio. Y en ese momento. Entendí, no era una detención. Era una trampa.
Haz esto y podrás irte, murmuró, desabrochando su cinturón con deliberada lentitud. El callejón se cerró a mi alrededor. Las paredes como fauces listas para devorarme. Mi mente gritaba huir. Pero el miedo me paralizaba, un escándalo. Mi padre enterándose. Gabriel abandonándome por ser débil. Cedí. No por deseo, sino por supervivencia. Dejando que su cuerpo me usara como un trapo sucio. Duró minutos eternos. Su gruñido final como un veredicto. Buen chico, dijo, abrochándose mientras yo me subía los pantalones con manos temblorosas. Vuelve si quieres más. Se fue riendo. Y yo me quedé allí, vomitando contra la pared hasta que el estómago me ardió vacío. Caminé a casa como un zombi. Las luces de Madrid borrosas a través de lágrimas que no caían. Me duché hasta que el agua se enfrió, frotando mi piel hasta enrojecerla. Pero el asco no se iba. Esa noche no dormí, me acurruqué en la cama, oliendo la almohada de Gabriel que aún guardaba su esencia. Y por primera vez, odié no solo al policía, sino a mí mismo por callar. Al día siguiente, evité el espejo. Evité las calles. Evité todo lo que me recordara que era un hombre roto en una ciudad que fingía ser libre. La Vica CHAM se convirtió en un veneno lento. Días después del incidente, el policía reapareció en mis pesadillas. Su rostro morpín con el de mi padre. Ambos exigiendo silencio. En el trabajo, cada cliente que entraba me hacía saltar, esperando su uniforme. Gabriel notó el cambio, mis besos distantes. Mis excusas para no vernos. ¿Estás ido? Chris. ¿Qué pasa? Me preguntó una noche por teléfono. Su voz teñida de preocupación. Mentí. Como siempre, estrés del curro. Pero la mentira pesaba más cada vez. Un yugo que me hundía en la ciénaga de mi propia cobardía. Empecé a beber solo en el piso. Botellas de Rioja barato que me nublaban la mente pero no el recuerdo. Recordaba las marchas del orgullo. Millas de cuerpos pintados y banderas arcoíris serpenteando por Gran Vía. Y me preguntaba cómo podía estar tan cerca y tan lejos. España había cambiado. Decían los periódicos, matrimonios gay desde 2005. Leyes contra la discriminación. Pero en las sombras. En los callejones de Chueca. La homofobia era un lobo con piel de cordero. Acechando a los que no gritaban lo suficientemente alto. Mi padre llamó una semana después. Invitándome a Toledo para el puente. Trae a esa novia tuya. Hijo. Quiero conocerla. El pánico me atenazó la garganta. ¿Cómo contarle? ¿Cómo fingir cuando mi cuerpo aún llevaba la marca invisible de esa noche? Fui. Por supuesto. Arrastrando los pies en el ave como un condenado al patíbulo. En casa. Comimos en la cocina de azulejos amarillos. Mi padre contando anécdotas de su juventud camionera mientras yo picoteaba el jamón. Eres un buen partido, Christian, dijo, sirviéndome más vino. No la cagues con tonterías. Sus palabras eran un eco del policía. Y esa noche, en la habitación de mi infancia, soñé que me ahogaba en el Tajo. Con su rostro flotando sobre el agua. De vuelta en Madrid. Gabriel me confrontó en su apartamento. Basta de mentiras. Si no confías en mí, esto se acaba.
Sus ojos. Esos ojos verdes que me habían salvado. Ahora me juzgaban. Rompí entonces. No con palabras limpias, sino con sollozos ahogados, me violaron. Gad. Un poli. Me obligó. Las palabras salieron como pus. Infectadas de vergüenza. Él me abrazó. Su cuerpo cálido contra mi frío. Murmurando promesas de justicia. Llamamos a un amigo abogado. Denunciamos en comisaría, irónico. No, pero el policía tenía coartada. Testigos falsos. Y el caso se diluyó como humo en el viento. Es común, me dijo el abogado, con piedad en la voz. En España, los nuestros caen en el limbo. El rechazo se multiplicó. En la librería, un cliente me tocó el culo en broma. Y grité tan fuerte que el jefe me mandó a casa. Gabriel se volvió mi ancla. Pero incluso él se cansaba, noches de discusiones donde yo lo acusaba de no entender. El de no soltar el pasado. «Eres tú el que te atas las manos», exclamaba. Y tenía razón. Joder. Pero soltar significaba caer. Y el fondo era un abismo de odio propio. Navidades llegaron como una bofetada. Mi padre insistió en la cena familiar. ¿Y yo? ¿Exhausto? Accedí. Sentado a la mesa con tíos y primos. Fingiendo risas ante regalos envueltos en papel chillón. Sentí el peso de la farsa. Gabriel me mandó un mensaje: te echo de menos. Ven después. Pero no fui, me quedé. Bebiendo ponche hasta marearme. Escuchando chistes sobre los maricones del orgullo, que dolían como navajas. Esa noche. Solo en el AVE de vuelta. Juré romper el ciclo. Pero el miedo era más fuerte. Un virus que me corroía. El turning point llegó en enero. Bajo un cielo plomizo que Madrid escupía nieve sucia. Caminaba por sol. Evitando Chueca como a la peste. Cuando lo vi, el policía. Charlando con colegas frente a una cafetería. Nuestras miradas se cruzaron. Y él sonrió. Esa sonrisa lobuna que me heló la sangre. Se acercó. Casual. Como si fuéramos viejos amigos. ¡Qué casualidad! Chaval. ¿Todo bien? Mi pulso se disparó. Pero algo se rompió dentro, no huí. Tú. Dije. Voz temblorosa pero firme. Tú me destruiste. El río. Negándolo todo. Pero yo saqué el móvil y grabé su reacción. El sudor en su frente traicionándolo. Corrí a casa. Reproduciendo el audio una y otra vez. El corazón latiendo victoria y terror. Llamé a Gabriel. Histérico, lo tengo. ¿Pruebas? Él llegó en taxi. Y juntos lo enviamos al abogado. Pero el pánico no cesó, esa noche. El policía me llamó desde un número desconocido: si sigues, te arrepentirás. Tu familia sabrá lo que eres. Colgué. Temblando. Y Gabriel me abrazó: no estás solo. Pero lo estaba. En el sentido más profundo, solo con mi verdad. Que ahora exigía ser liberada. El secreto se filtró como aceite en agua. El abogado presentó la grabación. Y el escándalo estalló en los medios locales: policía de Madrid acusado de abuso a joven gay. Mi nombre salió. Contra mi voluntad.
Y el teléfono no paró de sonar. Mi padre fue el primero, hijo de puta. ¿Es verdad? ¿Eres uno de esos? Su voz, rota por la rabia, me destrozó. Colgué. Y el mundo se cerró. Amigos del trabajo me miraban de reojo. Susurros como serpientes. Pobre Chris. Siempre tan callado. Me hundí en el sofá de mi piso. Días sin ducharme. Comiendo solo migajas. Gabriel intentaba sacarme. Pero yo lo empujaba, déjame. Gab. Soy tóxico. Él se negaba. Trayendo sopa y libros. Pero veía el cansancio en sus ojos. El policía fue suspendido. Interrogado. Pero negaba todo. Pintándome como un mentiroso vengativo. En las redes. Unos me apoyaban fuerza. Hermano. Otros me lapidaban, seguro que lo provocó. España. Mi España. Se dividía en bandos. Y yo era el cadáver en el centro. Una noche. Toqué fondo. Solo en la bañera. Con el agua tiñéndose de rojo por cortes superficiales en las muñecas. Pensé en mamá. En cómo me diría levántate. ¿Mi niño? El teléfono vibró, Gabriel. ¿Te quiero? No te rindas. Salí del agua. Vendándome las heridas. Y por primera vez en semanas. Dormí sin pesadillas. El clímax no fue un grito en la plaza, fue un susurro en la cocina de Gabriel. Una mañana de febrero donde el sol entraba tímido por las persianas. Él preparaba café. Yo removía el azúcar con manos aún temblorosas. Tengo que decírselo a mi padre. Anuncié. Voz ronca. Gabriel se giró. ¿Taza en mano? ¿Estás seguro? Asentí. No por él. Por mí. Tomamos el AVE a Toledo esa tarde. El paisaje de olivos pasando como recuerdos borrosos. Mi padre nos abrió la puerta con el ceño fruncido. Oliendo a tabaco y desconfianza. Gabriel. El amigo de la uni. Lo corregí. Suave pero firme, no. Papá. ¿Mi pareja? El silencio fue un trueno. Su rostro se contorsionó en rabia. Confusión. Algo como dolor. Eres mi hijo. ¿Cómo pudiste mentirme? Gritó. Puños cerrados. Pero no golpeó. Gabriel se interpuso. Voz calmada, señor. Él lo hizo por amor a usted. Mi padre se derrumbó en la silla. Cabeza entre manos. Sollozando como un niño. Mi chico. ¿Por qué no me dijiste? Yo. Lágrimas rodando. Respondí, tenía miedo de perderte. Nos abrazó entonces. ¿Torpe? Murmurando disculpas entre hipos. No fue perdón instantáneo, fue un comienzo. Crudo y real. De vuelta en Madrid. Conté la historia en una asamblea LGTB en la inglesa. Voz quebrada pero erguida. La sala aplaudió. No por heroísmo. Sino por verdad. El policía dimitió. Su carrera en ruinas. Viviendo en el remordimiento que merecía. Yo no lo odié más, lo compadecí. Un hombre roto por su propia oscuridad. Los meses siguientes fueron un renacer lento.
Gabriel y yo nos mudamos a un piso más grande en Chamberí, con balcón a la Gran Vía donde veíamos las luces como promesas cumplidas. Mi padre llamó semanalmente. Conversaciones torpes que se suavizaban, cuéntame de él. Hijo. No todo era perfecto, cicatrices duelen en días de lluvia. Y el miedo susurra aún. Pero ahora. Camino por Chueca de la mano. Besos robados sin pánico. Esta mañana. En el retiro. Bajo los plátanos que susurran secretos al viento. Gabriel me propuso de nuevo. Dije sí. No por obligación. Sino por libertad. España no es un paraíso. Pero en sus grietas crecen flores como nosotros, resistentes. Vibrantes. Reales. ¿Y tú? ¿Hasta dónde te lleva el silencio antes de que grites? La Vica CHAM se convirtió en un veneno lento que se filtraba por mis venas. Día a día. Gota a gota. Hasta que cada respiración dolía como una traición. Después de esa noche en el callejón. Madrid ya no era la ciudad que amaba, se había transformado en un laberinto de sombras donde cada esquina albergaba un posible depredador. Caminaba con la cabeza gacha, evitando los ojos de los transeúntes. Convencido de que todos sabían. De que el hedor de la humillación me marcaba como a un animal herido. En la librería. El olor a tinta y polvo. Que antes me calmaba. Ahora me asfixiaba. Recordándome las páginas de novelas que hablaban de redención mientras yo me pudría en silencio. Gabriel. Mi faro en la tormenta. Notaba cada grieta. Nuestras noches. Que solían ser un bálsamo de piel contra piel. Se volvieron frágiles. Él llegaba con abrazos que yo rechazaba inconscientemente. Mi cuerpo rígido como una tabla. ¿Qué te pasa? ¿Chris? Estás aquí. Pero no estás. Me decía. Sus dedos trazando patrones invisibles en mi espalda. Yo me escabullí al baño. Fingiendo náuseas. Y me miraba en el espejo empañado. Odiando al extraño que me devolvía la mirada, ojos hundidos. Labios agrietados. Un fantasma de lo que fui. Nada. Amor. Solo cansancio. Mentía. Y cada falsedad era un clavo más en el ataúd de nuestra intimidad. El trabajo se convirtió en un campo minado. Mis compañeros. Esos madrileños de risas estruendosas y chistes machistas. Empezaron a bromear sobre los ligues en Chueca. Oye. Cristian. ¿Tú no sales con tíos? Ja. Ja. Es coña. Reía para encubrir el pánico. Pero el sudor frío me empapaba la camisa. Una tarde. El jefe. Un viejo cascarrabias de Vallecas. Me pilló distraído reorganizando la sección de poesía queer. Despierta. Chaval. Aquí no hay tiempo para mariconadas. Sus palabras no eran malintencionadas. Solo el eco de una España que aún lamía sus heridas franquistas. Pero para mí eran dagas. Me encerré en el almacén. Hiperventilando. Y llamé a Gabriel desde el móvil tembloroso. Ven a recogerme. No puedo más. Él llegó en 15 minutos. Su coche aparcado en doble fila como un acto de rebeldía. Condujimos en silencio hasta el retiro. Donde nos sentamos en un banco bajo los cipreses. El lago reflejando un cielo gris que amenazaba lluvia. Cuéntamelo todo. Insistió. Su mano en mi rodilla un ancla. Y lo hice.
Pedazos rotos saliendo en sollozos, el policía. El callejón. La rendición. Gabriel palideció. Sus ojos verdes oscureciéndose como un bosque en tormenta. Hijo de puta. Vamos a denunciarlo. Pero yo sacudí la cabeza. Terror puro, no. Gad. Si hablo, se sabrá todo. Mi padre. El barrio. Él me abrazó fuerte. Susurrando, el silencio te mata más que la verdad. Esa noche. En su cama. Follamos por primera vez desde entonces. No con pasión, sino con ternura desesperada. Como si pudiéramos coser las heridas con nuestros cuerpos. Pero el veneno no se detenía. Mi padre, ajeno a todo, empezó a presionar por nietos. Llamadas semanales desde Toledo. Cristian. ¿Cuándo traes a esa chica? Tu madre querría verte casado. Cada conversación era una tortura. Fingiendo entusiasmo mientras mi estómago se revolvía. Una vez. Colgué a mitad y vomité en el fregadero. El ácido quemándome la garganta como el arrepentimiento. Gabriel me encontraba hecho un ovillo en el suelo. Y su paciencia. Infinita al principio. Empezaba a resquebrajarse. No puedes seguir así. Eres más que esto. Discutíamos entonces. Voces elevadas en el piso de Usera. Donde los vecinos golpeaban las paredes. Tú no lo entiendes. Aquí no es Barcelona. Gad. España te traga si no encajas. Las semanas se fundieron en un borrón de insomnio y alcohol. Empecé a frecuentar bares solos. No por diversión. Sino por anestesia, vasos de tinto en el Tigre. Donde la multitud me camuflaba. Una noche. Un desconocido se acercó. Oliendo a colonia y oportunidad. ¿Estás bueno? Guapo. Una copa. Huí al baño. Encerrándome en un cubículo hasta que las náuseas pasaron. Odiándome por el pánico irracional. ¿Era esto mi vida ahora? Un ciclo de miedo y deseo reprimido. Donde el amor de Gabriel se convertía en una carga porque yo no podía corresponderlo entero. El punto de no retorno se acercó en diciembre. Con las luces navideñas parpadeando como burlas en las calles. Mi padre insistió en la cena familiar. Y cedí. Arrastrándome a Toledo en el AVE con el alma hecha trizas. La casa olía a cordero asado y a hipocresía. Mi padre palmeando mi espalda con orgullo falso, mira qué hombre has salido. Durante la comida. Con tíos contando chistes verdes. Recibí un mensaje del policía, un número anónimo, pórtate bien. Chaval. O vuelvo por más. El tenedor se me cayó de la mano. Y mi padre frunció el ceño, todo bien. ¿Hijo? Asentí. Tragando terror. Y pasé la noche en vela. El techo de mi antigua habitación girando como un carrusel de pesadillas. De regreso. Confronté a Gabriel en su cocina. Donde el vapor de la paella subía como humo de batalla. Quiero denunciarlo. Mi voz era un hilo. Pero él sonrió. Alivio inundando su rostro. Por fin. Llamamos al abogado esa misma noche. Un tipo de aspecto cansado pero ojos fieros. Especializado en casos LGTB. Es viable. Pero prepárate, saldrá a la luz. Firmé los papeles con manos sudorosas. Y por un momento. Sentí alas en lugar de cadenas.
Pero el DNN no cedía, era un volcán a punto de estallar. Y yo. La lava contenida. La grieta en mi armadura se ensanchó con la Navidad. Esa festividad que en España se vende como familia unida, pero a menudo es un circo de fingimientos. Después de la cena en Toledo. Volví a Madrid con el estómago revuelto no solo por el exceso de marisco, sino por el peso de las mentiras acumuladas. Mi padre me había abrazado al despedirme, murmurando, orgulloso de ti. Hijo. Y esas palabras, inocentes en su boca, me quemaban como ácido porque eran para un espejismo. No para mí. En el AVE, con la ventanilla empañada por mi aliento, escribí a Gabriel: necesito verte. Ahora. Él respondió al instante: te recojo en Atocha. Llegó con termo de café y una manta. Como si supiera que el frío no era solo del invierno. Aparcamos cerca del Prado, donde las estatuas de los reyes pasados nos miraban con desdén eterno. Bajo un manto de luces festivas. Le conté todo, el mensaje del policía, el terror que me atenazaba. Gabriel maldijo en catalán. Un torrente suave pero furioso. Y me besó la sien: no más silencio. Chris. Mañana vamos al abogado. Pero el miedo era un parásito. Susurrando dudas: ¿y si pierdo a mi padre? ¿Y si Gabriel se cansa de mi fragilidad? Esa noche, en su cama, nos amamos con urgencia. Como si el orgasmo pudiera exorcizar los demonios. Pero al amanecer, el vacío persistía. La denuncia fue un ritual burocrático que me dejó expuesto como un nervio al aire. En la comisaría de Chueca, irónico. No. El sargento nos recibió con ceja arqueada, tomando notas mientras yo revivía el callejón en voz baja. Palabras tropezando como borrachos. Señor. Estos casos son complicados, dijo, con esa condescendencia española que enmascara el desinterés. Gabriel apretó mi mano bajo la mesa. Su pulgar un recordatorio de que no estaba solo. Salimos con un número de expediente. Pero sin promesas. Y en la calle. El viento helado de enero me golpeó como una sentencia. El trabajo se volvió un infierno sutil. Mis compañeros, ajenos al principio, empezaron a cuchichear cuando leí el artículo en El País: joven denuncia abuso policial en Malasaña. Mi nombre no salió aún. Pero Chueca es un pueblo grande. Y los rumores vuelan como palomas en la Plaza Mayor. Oye. Chris. ¿Eres tú el del periódico? ¡Qué fuerte! Macho. El jefe me dio el día libre. Para que te repongas. Pero era eufemismo para no armes escándalo. Me encerré en el piso. Cortinas echadas. Reproduciendo el audio de la grabación que había hecho semanas después del incidente, cuando lo confronté en Sol. La voz del policía. Nerviosa: no sé de qué hablas. Era prueba. Pero frágil como cristal. Gabriel se convirtió en mi guardián. Cancelando clases para estar conmigo. Cocinando fabada que yo apenas probaba. Pero la tensión crecía, él quería acción o manifestaciones. ¿Terapia? Yo quería esconderme. No puedes paralizarte, exclamaba en nuestras peleas, que ahora eran diarias. Ecos en las paredes finas de Usera. Tú no lo vives. Cada noche sueño con él encima de mí. Gritaba yo. Y él retrocedía. Herido. Una vez. Se fue al amanecer. Dejando una nota: te amo.
Pero no puedo salvarte si no te salvas tú. El pánico me invadió, lo llamé 100 veces. Y volvió al atardecer. Exhausto. Perdóname. Susurré. Y nos reconciliamos en el suelo de la cocina. Cuerpos entrelazados en un pacto silencioso. Mi padre. El elefante en la habitación. Empezó a llamar más. ¿Qué es eso de la tele sobre un poli y un gay? No me digas qué. Cortaba la conversación. Excusas tontas. Pero el miedo a su rechazo me paralizaba. Recordaba su juventud. Contadas en noches de vino, palizas a maricones en los bares de los 70. La España de Franco donde el amor como el mío era delito. ¿Cómo decírselo sin destruirlo todo? Le pregunté a Gabriel una noche. Mirando el techo agrietado. Con verdad. Chris. La verdad es el único puente. El puente se rompió a mediados de febrero. El abogado llamó, la grabación es sólida. Pero el tipo tiene amigos. Prepárate para contraataques. Esa misma tarde. Recibí una carta anónima en el buzón, foto mía con Gabriel. Tomada a hurtadillas en el Retiro. Con anotación, tu secreto sale si sigues. El mundo se volvió negro, arrugué el papel. Hiperventilando en el pasillo. Gabriel llegó y lo leyó. Palideciendo, hijos de puta. Vamos a la policía. Pero yo dudé. El viejo instinto de supervivencia gritando calla. Esa duda fue el catalizador. Esa noche. Solo en mi piso, Gabriel en una reunión. El teléfono sonó, mi padre. Cristian. Abre la puta puerta. Estaba abajo. Furioso. Con el periódico en la mano donde mi nombre había salido por error en una edición online. Subió las escaleras de 2 en 2. Irrumpiendo como un toro en la plaza de toros. ¿Es verdad? ¿Eres maricón? ¿Y ese poli? Su voz se quebró. Y por primera vez vi lágrimas en sus ojos. No de rabia. Sino de pérdida. Me derrumbé contra la pared. Confesándolo todo, el abuso. El miedo. El amor por Gabriel. Él se sentó en el sofá raído. Cabeza entre manos. Sollozando, mi niño. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Lo abracé. ¿Torpe? Y en ese abrazo. El DNN empezó a ceder. Aunque el dolor apenas comenzaba. El abismo se abrió bajo mis pies esa noche de febrero. Cuando la verdad de mi padre irrumpió en mi piso como un vendaval de Castilla. Después de su llanto. Se quedó horas. Bebiendo el whisky barato que guardaba para emergencias. Contando fragmentos de su vida que nunca había compartido, un tío suyo. Débil según la familia. Que se suicidó en los 80 por ser como tú. Pensé que eras fuerte. Hijo. Pero el mundo te rompe si no luchas. Sus palabras eran un bálsamo amargo. Reconociendo mi dolor sin absolverlo. Al amanecer. Se fue con un abrazo rígido, llámame cuando estés listo. Y tráete a ese chico. Madrid amanecía nevada. Rara en su clima caprichoso. Y yo me quedé mirando por la ventana. Sintiendo por primera vez que el suelo no se desmoronaba del todo. Pero el turning point no fue catarsis, fue un vértigo que me dejó colgando del borde. El escándalo explotó al día siguiente, portadas en ABC y El Mundo. Abuso policial a homosexual en Chueca, corrupción o venganza. Mi foto. Granulosa de una cámara de seguridad.
Circulaba en redes. Y los trolls llovían, se lo buscó. ¿Víctima o provocador? Gabriel me desconectó el móvil. Pero el daño estaba hecho, caminaba por la calle y sentía ojos perforándome. Juicios mudos de vecinos que antes me saludaban con buenos días. En la librería. El jefe me despidió por el bien de todos. Eufemismo para no espantes clientes. Empaqué mis cosas en una caja. El olor a libros un adiós a la normalidad perdida. Gabriel me llevó a su piso, donde empaqué mi vida en bolsas de IKEA, ropa. Fotos de mamá. El anillo que nunca usé. Esto es temporal, dijo él. Pero ambos sabíamos que era exilio. Las noches eran peores, insomnio donde revivía el callejón. El peso del policía. Ahora multiplicado por el escrutinio público. Tomaba pastillas que el médico recetó ansiolíticos. Para el trauma. Pero solo adormecían el cuerpo, dejando la mente en un limbo de pesadillas diurnas. El policía contraatacó. Por supuesto. Una rueda de prensa improvisada en la jefatura superior, donde negó todo con sonrisa de tiburón, falsas acusaciones de un desequilibrado. Sus colegas asintieron. Un muro de azul que me aplastaba. El abogado luchaba, presentando la grabación. Pero los dilas judiciales españoles eran un pantano, semanas de esperas. Declaraciones repetidas que me dejaban exhausto. Una tarde. En la sala de interrogatorios. Me enfrenté a él a través de un vidrio unidireccional. Estaba calmado. Peinado. Como si nada. Mírame. Le dije al vidrio. Voz quebrada. ¿Tú hiciste esto? No respondió. Pero vi el tic en su mandíbula. La grieta en su armadura. Gabriel se volvió mi sombra. Pero el estrés no se erosionaba. Discusiones tontas y quien lava los platos, escalaban a abismos, si no fuera por ti. No estaría así. Le espeté una noche. Y él retrocedió como si lo hubiera abofeteado. Yo te apoyo, Chris. Pero tú te hundes y me arrastras. Dormía en el sofá después. Y yo. Solo en la cama. Lloraba hasta el amanecer. Odiando mi ingratitud. Llamadas a terapia grupal en un centro LGTB de Lavapiés me ayudaban un poco, círculos de hombres compartiendo cicatrices. Voces roncas contando palizas. Rechazos. Silencios. El trauma no se borra, se integra. Decía el terapeuta. Un madrileño de 50 con tatuajes de arcoíris. Asentía. Pero integrarlo dolía como parto. Mi padre visitó una vez, trayendo una caja de dulces de Toledo y torpeza paternal. Cenamos en un restaurante neutro de Sol. Gabriel incluido. Eres bienvenido. Chico, le dijo mi padre, extendiendo la mano. Por lo que le has hecho a mi hijo. Gabriel sonrió. Aliviado. Y por un momento. Fuimos una familia improvisada. Riendo de anécdotas tontas. Pero al despedirnos. Mi padre me susurró, sé fuerte. Como tu madre. Sus palabras me sostuvieron. Pero el abismo aún bostezaba, ¿y si el juicio falla? ¿Y si pierdo a Gabriel? El punto más bajo llegó en marzo. Con la primavera burlándose desde los parques. Solo en el piso, Gabriel en una conferencia. Recibí la llamada del abogado, pruebas adicionales, testigos del bar cercano vieron algo. Esperanza. Frágil.
Pero esa noche, un ataque de pánico me dobló, visiones del policía. De mi padre decepcionado. De Gabriel yéndose. Marqué el número de emergencias. Pero colgué, en cambio. Salí a la calle. Corriendo bajo la lluvia hasta el templo de Devot, donde me acurruqué contra las piedras antiguas, sollozando hasta que el agotamiento me venció. Gabriel me encontró allí, empapado, y me llevó a casa sin preguntas. Solo abrazos. En ese vértigo, toqué el fondo, no muerte, sino renacimiento forzado. ¿Basta? Me dije al espejo al día siguiente. Barba de 3 días y ojos rojos. Llamé a mi padre. A amigos lejanos. Y empecé a tejer una red. El abismo no me tragó, me escupió de vuelta. Magullado pero vivo. El clímax no rugió como un león en la arena de las ventas, fue un susurro que cortó el aire como un cuchillo afilado. En la quietud de una cocina madrileña una mañana de abril. Cuando los jacarandas teñían las calles de púrpura como una bandera herida. Gabriel estaba al fogón, removiendo huevos revueltos con esa concentración que lo hacía tan mío. El aroma a pan tostado mezclándose con el café solo que goteaba en la cafetera italiana. Yo, sentado a la mesa de madera rayada, removía mi taza sin beber. El vapor subiendo como fantasmas de dudas pasadas. Habíamos sobrevivido al invierno del juicio, el policía en el banquillo, negando con sudores fríos. Pero la victoria legal pendía de un hilo. Y mi alma aún cojeaba. Hay que decírselo a tu padre. Todo. Dije de repente. La voz ronca por el desuso emocional. Gabriel se giró. Espátula en mano. Sus ojos verdes ampliándose en sorpresa. ¿Estás seguro? ¿Chris? No quiero presionarte. Asentí. El nudo en la garganta deshaciéndose por primera vez en meses. No es por él. Es por mí. No más medias verdades. Él sonrió. Esa sonrisa que iluminaba rincones oscuros de mi ser. Y me besó la frente, entonces. Hagámoslo juntos. Empaqué una bolsa ligera de ropa limpia. Una botella de Rioja para romper el hielo. Y tomamos el AVE a Toledo esa misma tarde. El tren serpenteando por la meseta como una vena expuesta. El viaje fue un limbo de silencios cómodos y manos entrelazadas. Gabriel leía un libro sobre la Segunda República. Ironía cruel para nuestra propia revolución personal. Mientras yo miraba por la ventanilla. Los campos de viñedos recordándome raíces que dolían pero nutrían. Llegamos al atardecer. El Tajo brillando como un espejo roto bajo el puente de Alcántara. Mi padre nos esperaba en la estación. Su camioneta oxidada aparcada en doble fila. Rostro curtido por años de sol y secretos. Subid. Gruñó. Pero había calidez en su voz. Un progreso desde las lágrimas de febrero. La casa era la misma, azulejos flojos en la cocina. Fotos de mamá en la repisa. El olor a guiso de lentejas que mi padre había preparado por si os pilla hambre. Nos sentamos en la mesa de formica. La botella de vino abierta como un pacto. Mi padre sirvió. Manos temblorosas, ¿y bien? ¿Qué os trae por aquí tan de repente? Respiré hondo. El aire cargado de historia. Y empecé, no con el abuso, eso ya lo sabía. Sino con lo profundo. Lo que había enterrado bajo capas de miedo. Papá. Amo a Gabriel. No como amigo. Como pareja. ¿Y eso?
Eso es quien soy. Gay. Maricón. Si quieres la palabra cruda. Las palabras salieron limpias. Sin tartamudeos. Un río desbordado después de meses de diques. El silencio que siguió fue denso. Como el humo de un puro tras la cena. Mi padre miró su vaso. Dedos apretando el cristal hasta blanquearse los nudillos. Gabriel. A mi lado. Era una estatua de apoyo. Su rodilla contra la mía, un pulso constante. Joder. Christian. Murmuró finalmente mi padre. Voz quebrada como grava bajo botas. Sabía algo. Desde hace tiempo. Tus miradas esquivas. Las excusas con las chicas. Pero oírlo. Duele. Hijo. Duele porque fallé en hacerte sentir seguro. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Y por primera vez. Vi al hombre detrás del camionero, vulnerable. Humano. Roto por su propia ceguera. No hubo abrazos instantáneos ni perdones de telenovela, eso sería falso. Y nuestra historia era demasiado real para ficciones. En cambio, hablamos y horas. Hasta que la luna se coló por las persianas. Desenterrando fantasmas. Él contó de su juventud. De un amigo perdido en la mili por ser blando. Y cómo el franquismo les enseñó a callar amores desviados. Pensé que te protegía con dureza. Pero te ahogué. Yo lloré entonces. Liberando el rencor, me aterrorizabas. Papá. Ese hombre, era una cadena. Gabriel mediaba. Suave, el amor no pide permiso. Señor. Solo espacio. Al final. Mi padre extendió la mano a Gabriel, cuida de él. O te rompo la crisma. Risa nerviosa. Pero genuina. Y en ese gesto. El clímax se selló, no victoria ruidosa. Sino un quiebre silencioso donde el silencio dejó de ser cárcel. De vuelta en Madrid. El alivio fue eufórico y frágil. El juicio avanzaba, testigos del bar confirmaron la detención irregular. Y el policía. Acorralado. Confesó en privado al fiscal, fue un error. Un impulso. Pero su carrera se evaporó, expulsión. Juicio penal pendiente. Viviendo en un piso de alquiler en las afueras. Hounded por la prensa que antes lo protegió. No lo visité, no necesitaba venganza. Solo cierre. En la asamblea LGTB de mayo. Subí al podio de la inglesa. Voz firme ante 100 rostros, me rompieron. Pero no me definieron. España. Amada y cruel. Nos debe más que banderas. Aplausos como lluvia. Y Gabriel en primera fila. Ojos brillantes. Esa noche. En el balcón de nuestro nuevo piso en Chamberí. Brindamos con cava, por nosotros. El sexo fue redescubrimiento. Cuerpos sin sombras. Risas entre jadeos. El grito silencioso había sonado, ahora. Solo quedaba el eco. Las cenizas del clímax se asentaron en verano. Cuando Madrid se volvía un horno de asfalto caliente y terrazas abarrotadas. Un renacer colectivo que contrastaba con mi curación pausada. El veredicto llegó en junio, culpable el policía. 2 años de cárcel suspendida. Indemnización que usé para terapia y un viaje a la Costa Brava con Gabriel. No fue justicia poética, España rara vez lo es. Pero su OIHN era palpable,
vi su foto en un tabloide. Rostro demacrado. Viviendo de trabajos precarios en un garaje de Leganés. Un hombre que pagaba con soledad lo que sembró en terror. No lo compadecí del todo, su precio era mínimo comparado con mis cicatrices. Pero saberlo roto me liberó un poco más. Mi padre y yo reconstruimos puentes torpes pero sólidos. Visitas mensuales a Toledo. Donde él aprendía a cocinar paella para 3. Incluyendo a Gabriel en las anécdotas. Ese chico tuyo es listo. Como tu madre. Decía. Y en sus ojos veía orgullo genuino. No fingido. No todo era suave, discusiones surgían, ¿por qué no marchas menos? ¿Hijo? Descansa. Pero ahora hablábamos. No gritábamos. Una tarde. En el jardín trasero. Me dio una caja, fotos de mamá. Una carta suya inédita. Lee. Te quería tal como eres. Lágrimas compartidas. Y en ese momento, el pago de su silencio, años de dureza, se transmutó en redención. Gabriel y yo nos mudamos definitivamente. Un piso luminoso en Chamberí con vistas a la Gran Vía. Donde las luces nocturnas ya no eran amenazas sino invitaciones. La relación. Probada en fuego. Floreció, fines de semana en el AI Festival de Segovia. Discusiones sobre historia que terminaban en besos. Un anillo sencillo que intercambiamos en el retiro. Bajo los olmos centenarios. Por siempre. No por obligación. Murmuró él. Y yo respondí con un sí que sabía a libertad. El sexo se volvió juego. No salvación, explorábamos cuerpos sin ghosts. Risas enredadas en sábanas. La sociedad. Esa bestia caprichosa. Me devolvió en espejos rotos. Volví al mundo laboral en una ONG LGTB de Sol. Organizando talleres sobre resiliencia. Mi historia un testimonio anónimo pero poderoso. Chueca. Antes laberinto de miedos. Se convirtió en hogar, paseos de la mano por Fuencarral. Cafés en la bicicleta donde contábamos chistes con amigos nuevos. No faltaban los ecos, miradas torcidas en el metro. Trolls en redes. Pero ahora los enfrentaba con una armadura de verdad. No de mentiras. La curación no fue lineal, días de bajón. Donde el callejón regresaba en flashes. Me dejaban en la cama con Gabriel acunándome como a un niño. Terapia semanal. Donde desentrañaba el nudo de vergüenza española, esa homofobia heredada que aún late en conversaciones familiares. Me daba herramientas. No eres víctima eterna, eres superviviente. Repetía la terapeuta. Y poco a poco. Lo creí. El final no es un lazo perfecto, la vida no lo es. Esta mañana de diciembre. Un año después. Camino por el Parque del Oeste con Gabriel. Hojas otoñales crujiendo bajo botas. El sol filtrándose como promesas. Mi padre nos visita mañana. Trayendo turrón y preguntas sobre bodas. Un paso más en su evolución. Madrid bulle a nuestro alrededor, turistas en el orgullo pasado. Vendedores de castañas. La España que cambia a trompicones pero avanza. Me detengo bajo un plátano. Miro a Gabriel, arrugas de risa en sus ojos. Mano cálida en la mía y pienso, el silencio casi me mató. Pero la palabra me salvó. ¿Y tú? ¿Lector? En tu calle soleada o oscura. ¿Qué secreto guardas que pide aire? Porque al final. No se trata de ganar batallas. Sino de caminar erguido. Amando sin cadenas. En esta tierra de pasiones fieras y verdades duras.
El viento susurra. ¿Y yo? Por primera vez. Respondo.